To ante pini neli Vophong Timung SGB asopo pen lamklar kepiji la arnisi tarik 16 Khoya Hanse nelitum aphan nangkipu aputhak, lasi neli asap Khoya Hanse aphan lamklar piji. Lake Khoya Hanse lapen nelitum Vophong Timung pen ke area masap ta alangli pen chedaide. Lasi alangli lapuson ahoi adui nelitum aphan nangkepetpo abang akoi nangkipi abang ke nelitum chechak un-e. Adivasi aphan lake hala Khoya Hanse kethan ke kemum alam, lasi Adivasi atum pen pusita nelitum thang alam ave, nelitum isivet si alanglitum pen ta do. Ahoi adui kadokave pusita nelitum chechorvet dovet. Alam lo ya. Pini labangso along hala arnisi Khoya Hanse kipu alam along abang ke lapu henlo, je halabangso police OC atum anta vang-etlo. Sitame haladak map ta chepaklanglo. Labangso map kachepaklang, labangso along ta hala alanglitum kopuson lone seta alanglitum a-map tong kechok lone kechokche lone seta chokche pusi lapusonsi dokoklo. Lasi nelitum abang ke document anta chokla mesen. Lasi hala Prodip Hanse, Khoya Hanse atum abang ladak nangkachejokdun pu abang ke lake heloving alam lo. Lasi halatum ladak Vophong Timung akesam along nangchejokdundedet asonte thang alam avedetji apotlo. Lapen hala Jorsing asor pu abang ke lake hala Mojari Phangcho, Ojoy, lapen te Bir, lahai atum abang ke ladak Vophong Timung kesam along arong kedodun atum. Lasi alanglitum aphan ke nelitum Vophong Timung Sorkari Gaonbura pen longle phelang kepekji aphan do. Seta alangtum abang hala Prodip Hanse alam, lapen te Khoya Hanse alam karju ajoine pen non abang ke Sorkari Gaonbura ante chepangbodetji si alangtum aning hangrong lo. Lasi la-an keklem nangnelo. Alangtum ta la Vophong Timung along longle phelang kachehang kopine lapuson abang ke Khoya Hanse along ke longle phelang long un-edetlo, dak akesam mata ave. La-ansi neli lam ingtonkok. Kedamtang tarik 16 arni Prilangso LP School along kepado amei along Khoya Hanse media along kaningjepon alamthe si neli masapso lamklar piponji. Pima Khoya Hanse kaningje lapu henlo, neli area lapen neli kesam labangso alongle ke pusi alangli aphoi aphoi ningjelo. Sitame nelitum tarik 12 February achiklo haladak ajagat amatsi adim along amatsi nelitum chingvai chingsailo, lapen haladak Khoya Hanse akesam amonit pu nelitum inutnat ta theklongle. Haladak ne kesam pu kaningjever ke Prodip Hanse lapen Khoya Hanse anat. Lasi latum banghini vetsi latum kesam mate Sorkari Gaonbura mane latum a-area dolo ma. Labangso aphuthaksi neli karju kangtung. Lapen alangli kipu lapu henlo, neli kachingkiji aphan tarik 29 January arni neli high school along phaponlo pu alam ta alangli ningje. Nelitum Vophong Timung arat haladak longle ke aphan kachingvaidunji aphan nelitum aron ave. La athema labangso alongle alam ke lake Vophong Timung akesam angkangsi do. Lasi nelitum hadak nelitum ketiaba ta dunde, lapen nelitum chingvaidunde. Lapen labangso aphi nelitum tarik 1, March tarik 1 arni nelitum phaponlo. Vophong Timung arong along phaponlo. At meeting kepathikpon lake baji 9 adap. Alangliphan sithi thonam lorlo. Lapen alanglitum kevangthu ahut ke ha baji 2 arni kangsam apor. Tangte alangliphan lok tong nerlo sini Vophong Timung arat inghongji ma. Labangso alam aphuthak neli arju ingtung. Lapen parnisi kadokave Vophong Timung arat, lapen Prilangso arat, lapen anpar sitame Mojari Timung arat, rong thom phli arat chetong pen longle phelang alam kachingvaiji aphansi nelitum chesiklo, lapen adim aklong amatsi nelitum hadak chingvaiji pu chesiklo. Seta Khoya Hanse abang kopi apotsi kroikredetsi ha Prilangso school ahem along damrong, hadak nanghangronglo. Athema Khoya Hanse jongsi hadak meeting Khoya Hanse pen chingvai pulo tangte rat atum ahoi adui alam chini-etpo, ne longle abangke ne chepaklang mo avedetpo. Labangso akaphere pen ajoksi ahoi adui alam aphuthak kaphere pen ajoksi haladak adim aklong along meeting nangdodun haihedet. Lake kadokave arat ta chini. Lapen Khoya Hanse pini pen lapuson ahoi adui kepet aphuthak, akam aphuthak nangli ington nangpo. Pima longle ahoi adui kepet alam aphuthak nanglitum kadokave Karbi Anglong arat seta chini tame, lapen chinidak nangji. Pima lake ONGC jangthu alam aphuthak pen ajoksi alangli ne area pu kipu. Lapen latum ahin ahin, anut anut aphan longle alam pen kechak pen ajok tangka ke-en do pusi nelitum arjulong. Lasi kobani abangphu bangphi jongsi la longle alam aphuthak longle nangpipo pu akechak pen tangka alanglitum along kipidun do pulote nanglitum prapjin pen chehangdetsi kemeji. Pima labangso alongle ke lake Khoya Hanse alongle kali, nelitum Vophong Timung area alongle. Lasi nelitum lake tiat ta nelitum pi thekthedetji. Lapen Khoya Hanse aphan nelitum Vophong Timung arat ahin pen choningrilo, nangli pini pen labangso ahoi adui alam aphuthak, kepet alam aphuthak nangli ingtonnon, labangso asai ingtonnon. Jongsi kali pulo tangte nelitum Vophong Timung arat thurpak pen arsitjik pen chesongponji. Lapen halabangso kachesong ahut jongsi kopine akesung dokok, chechok chetheng dokok pulo tangte Khoya Hanse si adai cheparpu nangji. Lapen anpar sitame alangli keklempon tap akam nelitum ke tiat ta kroikre. Lapen nelitum kroi un-e, athema ladak nelitum lamdon chetok pame, lapen ahoi adui alam aphuthak kadokave arat ta do. Tarik 12 arni nelitum alamdon along kachetok ahut lahenlo, Bura Hanse lapen Vophong Timung. Lapen Bura Hanse akisam along kedo agaonbura do, Samurai Dungdung, lapen Langtuk Terang do, lapen Vophong Timung area akisam along kedo arong asar atum do, Bali Lekthe, Ruelson Phangcho, latum chetongdunsi chetok pame. Lasi labangso chedondet, rat chedondet aphi anta lapusonsi Khoya Hanse aron re pen klembomlang pulo tangte nelitum sodak pen chesongponji. Lasi Khoya Hanse aphan neli aphong aphong choningrilo, nelitum Vophong Timung arat pen, lasi labangso. Lapen ladak penang an aphong aphong ta mane karbokpon do, Rakesh Lekthe aphan ta karbokpon do, lasi alam abangke Rakesh Lekthe alongle kali, bonta netum ke Vophong Timung area alongle. Lasi netum Vophong Timung area pensi netum klem, lake Rakesh, kopane Rakesh inutvet keklem vongpo akam kali. Sitame netum Vophong Timung arat pensi labangso alongle aphuthak chesongji, lapen netum chesongponverji. Lasi labangso ahoi adui kepet alam aphuthak, labangso alongle alam ke aphuthak, Khoya Hanse prapjin pen ingtonnon, lapen anparta ami kepangdangpon lahenlo, Adivasi akhei aphan alangli chorung chojarsi, Adivasi alongle ta panpondetpo alangli puthot lam pangdakponlo. Lake Adivasi lapen Karbi akhei aphan kepacharvoji aphan ami kehoi kalima. La nanglitum Karbi Anglong arat atum ingsaitha. Lasi lapuson jongsi alangli klembom pulo tangte nelitum arsikjit pen chesongponji. Lasi pini labangso media athengno neli la-an ningje pensi ingtonkoklo. To, neli arnisi 16 arni la Khoya Hanse media along kipi alam aphuthaksi neli ta lamklar kipiji aphansi ning hanglo. Lasi ahokpet alam abangke lapu henlo. Hala kedamtang 12 February achiklo si nelitum haladak ahoi along kadokave chingki chengvailo. Lasi Langtuk Terang agaonbura atum vanglo hala ahoi along. Athema Vophong Timung sorkari gaonbura halabangso ahut Assam Survey ke 1995 halabangso aningkan si Assam Survey lo. Halabangso ahut ahoi abangke chorpamelo, halabangso ahoi adui abangke nonputa kadokave Vophong Timung arat atum anta tengnine. Halabangso adim si halabangso 12 February arni chingki chengvailo. Lasi halabangso ahut Khoya Hanse akisam doma pu halabangso ahut arjulo, sitame halabangso arni nangkechetongdun Langtuk Terang agaonbura arat atum ta Khoya Hanse ke dak ke akisam ave pusi halatum ta ningjelo. Lapen anparta Adivasi atum ta halabangso arni nangkechetongdun do, lasi Adivasi atum aphan pusitame arjulo, labangso adim Khoya Hanse akisam nangpuridun ma pu, amat Adivasi atum ta halabangso ahut lamklar nangchipidunlo, la Khoya Hanse ke dak ke akisam ave pusi halatum ta ningjelo. Lasi dak ke komat akisam si kipurilo pu karju ahut, halabangso ahut dak akisam kipuri ke Dhong Hanse si kipuri pulo, lasi Dhong Hanse ta labangso arni halaso adim nangchetongdunlo, lasi Dhong Hanse lapen Langtuk Terang, la ahoi along Bura Hanse, la kadokave ahoi along kipuri atum an pen chingki chengvaisi halabangso arni netum lamdon chetokpondetlo. Labangso lamdon along ke la sorkari gaonbura Bura Hanse ta hakhi asonsi nangchetokdunlo, lapen Terang asor atum ta pini pen abang ke ekebare ning ingsam pamelo netum ta, pini ke pen ke ahoi ke lahenlo pusi halatum ta lamdon nangchekroidun pen signature nangpidun-etlo, lapen pu Vophong arat atum anta sorkari gaonbura pen chenglok lapen arong asar atum pen chenglok halabangso arni kechetong atum an ke labangso arni haladak chingrum pen kadokave ta lamdon pensi signature chipidun-etlo. Laso aphisi Khoya Hanse abang vangsi lake ne kisam pu halabangso arni pen non an pusitame alang abang nangpasiksakdunbomlang. Jongsi Khoya Hanse jongsi akisam pu asonte alang penang an arat atum ke, o kalang dak ke Khoya Hanse akisam do pu ningjeji. Sitame penang an majok arat atum ta lason keningje ke arjulonglelang, alang amethangsi lake ne kisam pusi ningjebom. Lasi alangphan lamklar kipi kangtung ke lapu henlo. Belek belek ne kisam pu ningjebom pen nangpadikdardun nangnelo, athe netum dak Vophong Timung a-area arat atum an ke netum chingki chengvai pamesi dak pan pamesi dak ason ason akheti keklemji aphan lapen longle ta netum ning ingsamjin pen kechethakji aphansi netum parai pontanglo. Lasi dak Khoya Hanse ne kisam pu pen kaprek kaprek arat kepangrum pen dak nangpadikdardun nangnelo, lapen kaprek kaprek asong atum aphan pusitame hang pen dak nangpachejokdun nangnelo pu alam pensi neli lamklar pilo. Lasi neli abisi ningje damdetlo, la-ansi ningje chonlo. To tangte netum kedamtang tarik 16 Phrilangso along longle phelang alam aphuthak mei kedopon ahut Khoya Hanse kaningje. Lake Vophong Timung area kali, ne area pu ahok alam nanglitum klardak pen rat angno thanpontha. Khoya Hanse kaningje ke ahok alam lo sitame Khoya Hanse puke lake neli punu asopo lo, neli punu Ramsing asopo lo. Pradip Hanse ke neli punu Mon asopo lo. Latum ke kortete aso lo, latum banghini ta kortete lo. Pen neli abangke angjirpi lo. Khoya Hanse, Pradip Hanse angjirpi lo neli ke. Tame neli ta hadak Dordoli si bihek thihek pen ta kethe lo, keding lo. Hadak pensi neli ta penan sopo kedo lo. Sitame Khoya Hanse, Pradip Hanse alongle ke Raideng Hapjan anatthu ke neli ke thek ta thekdunde, arju ta arjudunde. Sarpi ahut, sarbura ahut, akai ahut penta Raideng Hapjan anat ke long amen ave, Hanse asor, Dordoli Hanse asor longle nangke-endun, nangkacheraidun puke amen si ave, arju si longle. Anke non Khoya Hanse pilo chomatha ke avepin pensi nangkechejokdun, mate nangkacheraidun, nangkacheraidun bor-i, nangkachejokdun bor-i. Rat pen ekdom don rap jati porial pen kachepaheno-iji aphan, mate kachesorsa-iji aphan, ning kacheso-i aphan, ning che-oi-iji aphansi Khoya Hanse ke lam nangkiridun. Sitame nangridun nangne do, nangridun ting-ai nangnelo. A-area dolo, alongle dolo, alongle chedover nangpo, area chedover nangpo. Pu Vophong Timung ta area chedoverlo, alongle chedoverlo. Anke laso dak ko-an akisam dolang ne, lasi kosonsi nangkachejokdunlo ma. Lake Khoya Hanse ta kechokchelo. Ne chekle aling kalilo, ne ta be chidunlo daklo. Chesorsa nangkoklo, chipu nangkoklo. Nimu voiphit seta ason pen chipu nangji, ason pen chiningje nai. Ason pen kabe ta chidunlo, asai ta chidunlo. Anke Pradip ta lason thakthaklo. Prodip ta aron re pen, a-ot-e pen, JCB nangpasur, ahem tap nangkachikim, amendu nangkachikim, alongle nangkacheraidun, rat aphan arjuje, ihi ta, ihi ta, gaonbura, sorkari gaonbura atum aphan ta arjuje, jok aphan ta arjuje si, nangcheraidun joi joi, nangcheraidun joi joi si, JCB nangpasur, phesaring nangkachihut, ahem tap nangkachikim, amendu nangkachikim, rat pachinine pin pen nangkachonghudun. Aha kachojor kacholang pirthe rokom, poisa kechipi achap achap, klanglaplo, chinilaplo, chonghu he, en-e, puke kalilo. Setame laso poisa, laso tangka, kadokave arat atum komat mat ma kipi atum setame tangka chevoi chevoi noi. Kalite Prodip Hanse alongle enji en amoi. Prodip Hanse alongle chehang nami pute hodor doli dam-et nangpo. Kadokave ke-endun tang arat atum anta. To labangso alam aphuthak nanglitum so-arlo atum kachesong pon padoji ma? Jongsi kroikre Prodip Hanse pen Khoya Hanse kroikre le punte netum so-arloso ta prapjin pen chesong pon nangpo.